Joshua a lian 13. Lak ding gam. Tu-in Joshua teekin a kum tampi pha hi. Topa in ama kiangah, nang teekin na kum tampi pha a, ahi zongin leitang lak ding tampi tak om lai hi. A om lai leitang Filistia gam sung khempeuh le Geshur gam sung khempeuh, Kanaan gam mite gam ci-a a kiciamteh leilu lam, Ekron gamgi lam, Egypt nisuahna lama om Shihor pan Filistia gam Gaza, Ashdod, Ashkelon, Gath le Ekron gamte a uk mi nga om hi. Le Avim gam leitaw lamah Kanaan mite leitang khempeuh le Sidon mite gam ahi Meara gam, Amor mite gamgi ahi Aphek ciang le Gebal mite leitang le Lebanon gam khempeuh nisuahna lamah Hermon mualnuai-a Baal-gad panin Hamath tumna ciang, Lebanon le Misrefoth Maim kikalah a teng Sidon mite khempeuh ahi hi. Kei mahmah in Israel mite mai panin amaute ka hawlkhia ding a, nang kong thupiaksa bangin Israel mite tungah a luah dingun leitang hawm in. Tua ahih ciangin tu-in minam kua le Manasseh minam a langte tungah luah dingin hih leitang hawm in, a ci hi. Manasseh, Reuben le Gad a kipia gam. Reuben mite le Gad mite in Manasseh minam a langdang khatte tawh Topa nasem Moses in amaute a piaksa ahih manin nisuahna lam Jordan gal khatah gam ngah khin uh hi. Arnon kuam monga om Aroer pan le kuam laizanga om khuapi le Dibon ciang dong, Medeba mualzang khempeuh le Ammon mite gamgi ciang dong, Heshbon ah a uk Amor kumpi Sihon khuapi khempeuh, Gilead le Geshur mite le Maakah mite gam le Hermon mual khempeuh le Salekah dong, Bashan gam khempeuh, Ashtaroth le Edrei ah a uk Bashan gam sunga Og kumpi gam khempeuh. Rephaim a a suak tate lakah amah bek om hi. Moses in hihte zo-in a hawlkhia hi. Ahi zongin Israel mite in Geshur mite ahi a, Maakah mite ahi zongin hawlkhia lo uh a, tuni dongin Geshur mite le Maakah mite Israelte lakah a teng uh hi. Levi minamte tung bekah Moses in gam pia lo hi. Topa in Moses kiangah a gensa mah bangin Israelte Topa Pasian tungah a kipia mei tawh kihal biaknate pen amau gam ahi hi. Tua ciangin Moses in Reuben minamte tungah amau beh tawh kizui-in gam pia hi. Tua ahih ciangin amau gam pen Arnon kuam gei-a om Aroer pan le kuam laizanga om khuapi le Medeba kianga mualzang khempeuh, Heshbon tawh le mualzang tunga om a khuapite khempeuh, Dibon, Bamoth Baal, Beth Baal Meon, Jahath, Kedemoth, Mephaath, Kiriathaim, Sibmah le tua kuam mual tunga om Zereth Shahar, Beth Peor, Pisgah pangsuk le Beth Jeshimoth hi a, mualzang khuapite khempeuh le Heshbon ah a uk Moses in Midian makaite Evi, Rekem, Zur, Hur le Reba, tua gama teng Sihon uliante tawh a zawhkhop ahi Amor kumpi gam khempeuh a huam ahi hi. Beor tapa aisanpa Balaam zong Israel mite in a dang a thahte lakah namsau tawh thatkhawm uh hi. Reuben mite gampi pen Jordan ahi hi. Hihte pen amau beh tawh kizui-in a khuapite le a khuaneute tawh Reuben mite gamluah ahi hi. Tua ciangin Moses in Gad minamte tungah zong amau beh tawh kizui-in gam pia hi. Amau gam pen Zoreh le Gilead khuapite khempeuh le Rabbah nisuahna lamah a om Aroer ciang dong Amor mite leitang kimkhat le Heshbon panin Ramath Mizpeh le Betonim ciang le Mahanaim panin Debir gam ciang dong le Beth Haram kuam sungah Beth Nimrah, Sukkoth le Zaphon, Jordan galkhat nisuahna lam Khinnereth tuipi a niamna lam mong ciang Jordan gamgi-in a nei Heshbon kumpipa Sihon kumpi gam a om laiteng ahi hi. Hihte pen amau beh tawh kizui-in a khuapite le a khuaneute tawh Gad mite gamluah ahi hi. Tua ciangin Moses in Manasseh minam a langte tungah amau beh tawh kizui-in gam a pia hi. Amau gam pen Mahanaim pan kipanin Bashan gam sung khempeuh, Bashan kumpi Og kumpi gam sung khempeuh le Bashan gam sunga om Jair khuapi 60te le Gilead a lang Ashtaroth le Edrei, Bashan gama Og kumpi gam khempeuh ahi hi. Hihte amau innkuan tawh kizui-in Makir mi a langte adingin Manasseh tapa Makir mite tungah kipia hi. Hihte pen Jericho nisuahna lam Jordan galkhat Moab zanglei-ah Moses in a hawm gamte ahi hi. Ahi hangin Levi minamte tungah Moses in gam pia lo hi. Israel-te Topa Pasian in amaute kiangah a gensa bangin amah pen amau gam ahi hi.